enda termasuk salah sada status si lanai banci turun. Artina B nari ku A, lanai mulihken banci ia jadi B. Ia harus. Jadi, mungkin pengidah bagenda. Kira-kira titik awal arah 2010 kap pemenana meletus me bage. Weh. Cakap-cakap cerdas penuh inspirasi, bercerita, bertukar pikiran untuk masa depan, menuju keberhasilan dan kebaikan. Cerdas itu nama programnya. Cadas, cakap-cakap cerdas penuh inspirasi. Cadas menerapkan temuan Judith Glaser, PhD, tentang conversation intelligence, bahwa cakap-cakap cerdas bisa meningkatkan imunitas dan mendorong daya cipta. Pokoknya kita bicara tentang berbuat kebaikan. Yes. Analgin Ginting sebagai obor penerang orang Karo untuk bisa lebih terang kepada semua kita ini. Akan percakapenta, melanjutkan diskusi secara Facebook ndai mungkin. Iya, iya, Pertua. Jadi langsung saja kita ku inti-intina. Jadi enggo 10 tahun Sinabung. Ya. Enggo 10 tahun Sinabung. Adi bas masyarakatta lit nge lalap arapen gelah ngadi secara total. Tapi pengidahndu, kam sebagai yang dekat dengan orang-orang ITB, orang-orang geolog, bage pe kam sendiri punya basis keilmuan si menguasai Gunung Sinabung, uga prediksindu kin soal Gunung Sinabung e ku lebe? Si pemena lebe bagenda. Lalu antara gunung api enda nai aktif, tipe B jadi tipe A, ma bage kin enda. Oe, oe. Enda termasuk salah sada status si lanai banci turun. Artina B nari ku A, lanai mulihken banci ia jadi B. Ia harus. Jadi, mungkin pengidah bagenda. Kira-kira titik awal arah 2010 kap pemenana meletus me bage. Weh. Nah, jadi bage ia berubah jadi status A, Gunung Api Sinabung enda enggo aktif dan tidak akan dinyatakan tidak aktif lagi. Artina seterusna, janah ban labo lit data lengkap ke nai, jadi sejarahna kerna letusen lenga sidah. Jadi, e maka harus nge enda sipelajari. 10 tahun nindu ndai me bage, 10 tahun dituhuna, adina menurut pengamatan awam bahwa letusen e lenga pernah berhenti me bage. Bage, weh. Jadi si kuidah, si tuhuna letusen enda enggo berhenti, tapi muncul kembali periodena. Oke, oke. Berarti letusen e lanai sumber si tangtangna marenda. Seri dengan, tapi dia periodena berbalik, 2020. 2020 ia erban fase letusen baru ka. Artina bage. Dahndu melala si ngatakensa ngadi min, si tuhuna enggo ngadi sada tahap, masuk tahap kedua. Selanjutnya dahndu masih teh lit denga tah lang. Weh, weh, weh. Nah, jadi akap si mehulina kal man banta enda bahwa kuakap kal bage, uga kita berdampingan dengan gunung api aktif. Oh, em si pentingna kal ari. Si pentingna. Em si pentingna kal. Oke, jadi ope denga mulihken jadi tipe B dahndu lanai mungkin. Oke, en maksudku, gelah teman-teman pe kan mengerti ia, tipe B adi la kusalah adalah gunung api non aktif. Payau? Dengan kriteria tertentu la ia lit letusenna icatat. La lit letusen si tercatat. Tercatat. Tapi kriterianya banci lit fumarol, lau las, kai je kerina, tipe B. Ue. Kenca ia meletus enggo tipe A. Tipe A, itulah gunung api yang aktif sekali, bikin. Ya, ya, betul. Nah, jadi kalau dia sudah gunung api aktif, itu udah tidak mungkin lagi kembali ke tipe B, gunung api yang boleh katakan tertidur, meskipun ada air panas, meskipun ada asap yang keluar dari kawah-kawahnya, lanai bo mungkin kembali ku, ma e nge ndai maksudndu dari tipe B ke A dan tidak mungkin lagi ke B. Ma payo, betul? Payo, payo. Oke, ya. Oke. Jadi, adi bage, kuakap, bagi katandu ndai, aku pe setuju bahwa tidak mungkin lagi diharapkan dia kembali ke B. Payo. Memang ada fasenya nindu ndai, seolah-olah berhenti sekian lama, mungkin 10 bulan, mungkin setahun. Ya. Tapi dengan periode yang baru, timbul lagi erupsi. Oe. Tambahindu si kurangna. Ya, artina dahndu cataten, banci saja enda ngadi, tapi dahndu ia enggo tercatat meletus janah periodisasina nge enda perlu pelajari. Adina si idah dahndu 10 tahun enda periode awal, ia masuk ke periode kedua. Apakah nanti periode ketelu setelah 10 tahun? Lenga tentu. E kap makana si amati lebe. Dalam waktu-waktu kari. Jadi, jadi adi bage mulai, ya, mulai gundari lah. Gundari, katakanlah gundari titik awal, Gunung Sinabung e harus kita perhatikan terus secara aktif. Ya, betul. Harus diperhatikan terus dan diperhatikan e pe tentu berbasis keahlian yang kita miliki dan juga visual-visual yang bisa dipakai untuk mengamatinya. Ya, tentu dahndu si pengamat. Jadi, dahndu alat nama bage. Nah, jadi lit alat. Oh, ue, ue, ue. Jadi kubaca ndai, silakan, silakan. Si peduaken si lanai banci mulih, si penting kal enda dahndu mengangkut masyarakat langsung bahwa rekomendasi relokasi e pe lanai banci cabut. Artina, dahndu desa-desa direkomendasiken relokasi, lanai banci cabut. Tetap ia statusna relokasi. Nah, persoalenna, Oke, artina lanai banci mulih ku desa e. La banci mulih secara tinggal. Aktivitas banci pada saat tertentu. Oke, oke. Ditinggali tidak bisa lagi. Tidak bisa ditinggali, tapi beraktivitas pada saat tertentu, ia jadina banci aktivitas, tapi pada saat ia aktif ka bagenda mulihi, ia lanai ka banci beraktivitas. Kira-kira bage. Tujuanna dahndu bagenda, kenapa relokasi? Enda si tuhu gelah aktif ras la aktif gunungna, la lit pengungsian. Nah, si perdateken dahndu adina enggo relokasi enda dianggaplah berjalan kerina ma bage, enggo lanai tadi daerah zona berbahaya. Ancamenna si tuhuna sering ras awas si mbarenda. Tapi lanai ikataken awas, erkiteken dianggap itu sudah selesai. Oke, oke. Periode itu udah selesai, ya? Relokasi dianggap sudah selesai dan mereka, masyarakat enggo lanai je bagelah, beraktivitas mungkin ue. Nah, tapi ia tading lanai je. Jadi, si tuhuna dahndu, status enda adina mbarenda je denga kalak enda kerina, lenga lit relokasi, status e enggo awas genduari. Tapi la iban awas erkiteken anggapen, ya mungkin bas kenyataan lapangan dahndu banci lenga tentu seri ma bage. Ianggapen VPMBG rekomendasina enggo ilakoken pemerintah secara baik. Makana ia naikkenna statusna awas, walaupun status adina iban balik kita ku 2013, enggo awas status Sinabung enda genduari, tapi lanai kena. Tapi bagi katandu ndai, 2013 awas i bas periodena me kin, periode 2013 e. Iya. Gundari enggo masuk ku periode si berbeda. Berbeda. Oke, oke, oke. Ya, jadi bagenda, pertua impalku. Jadi ndai i-highlight-ndu bahwa yang direlokasi pun itu harus diteruskan relokasi. Ya. Jadi, pertanyaanku bagenda, apakah saat ini ada niat teman-temanta, kade-kadeta si mbarenda tading di desa-desa sekitar Sinabung e kembali bermukim di desana? Secara dahndu, teman-temanta pe dahndu erlajar ka nge enda bas Sinabung ma bage. We, we. Nah, jadi, bas pelajarenna selama enda, ia pe erlajar. Tehna ka nge enda uga gunung, adina akapndu 10 tahun erlajar, adina sekolah ndai enggo kap tamat, sarjana kerina. S3, S3, S1, S2, S3. Ue. Iya. Jadi, ban enggo ia tamat dahndu ia pe pelajarina, iya, adina jenda posisiku labo kap aku kena, e kap kena masalah. Status desa situhuna dianggap sudah direlokasi. Iya, iya, iya. Jadi aku labo kena di jenda, dahndu masing-masing yang pelajaran, mungkin pengalaman-pengalaman si lewat erbahansa, adi jenda nge aku labo kena, sebab mbarenda pe lang. Sebab ancaman si gundari ras si mbarenda pe lenga bo berubah. Lenga berubah. We, we, we. Lit nge piga-piga desa si sama sekali lanai banci mulih. We. Dan sebagian desa lit ka nge enda banci mulih, banci lang, e kap kena makana lit denga si mulih walaupun desana di status relokasi. Oh, bagi katandu ndai si bas ingan e kal bas desa e, la kin seh ku je kal bahaya e bage la. Mbarenda la seh, bage. Oh, mbarenda la seh. Jadi, dahndu erkiteken rikutken si pelajarina bas pengalaman lapangan, banci saja, ya, mungkin dalam saat enda aku lenga bo bahaya, tapi yakin aku, kerina teman-temanta enggo pelajarina, uga perbedaanna si mbarenda ras si gundari. Enggo aku yakin pelajarina kerina. Jadi, adina periode si lewat, kubah lava misalkan maksimal 3 juta. 3 juta meter kubik. Iya, 3 juta. Enda genduari paksana 4 juta meter kubik lebih. Tentu enda enggo ipelajari temanta e kerina, ia pe tetap nge waspada, yakin aku bage. Saja mungkin mata pencaharian mereka itu enggo kin mbarenda nari lit je, janah banci denga ka pake. Maka ia beraktivitas i je, bage kira-kira. Labo yakin aku persiapenna mejile nge kerina. Waspada nge kerina. Oke, oke. Jadi, ia terutama kal kenyataanna gundari uga sikap penduduk-pendudukta si nai kin i je kutana menyikapi Gunung Sinabung gundari. We, adi mbarenda 6 kilometer mengungsi, waluh pe kap ikut, pertua. We, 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 we. Genduari nca pelajarina si 6 kilo pe, jenda pe labo, jadi lebih sempit enda situhuna, karena sudah lebih mengenal, jadi mereka juga bisa Udah lebih mengenal. Kan bisa menilai. Jadi si pernah je korban dahndu sama sekali memang lanai ingani. Sama sekali lanai ingani. Erkiteken je kin jumana, je kin mata pencarian utamana, e maka ia mulihken ku je, ma bage nge salah sada alasan nari. Banci denga imanfaatken, pertua. Juma banci denga manfaatken. Ya, adi lanai banci dah, tentu lanai mungkin ia mulih. Oh, ue, ue. Oke, oke. Ena salah sisi. Sisi si deban, kam ma pengamat independen. Kam penduduk Kabanjahe. yang mencintai penduduk Kabanjahe. Ya. Dan kam melakukan pengamatan yang sangat intensif, penilaianku, adi simbakndu kari la pas. Tapi menurut aku, kam termasuk pengamat yang sangat insentif. Tentu amatindu Gunung Sinabung e melala info banci idatndu, ya. Info-info salah sadana kari ku sisi pariwisatana ras sisi bagi si kukataken ndai menjadi objek pembelajaran untuk teman-teman si berminat fotografi. Tapi ope denga ku je, ope denga ku je. Uga idahndu, uga idahndu misalnya demi keselamatan secara luas ndai, uga idahndu peranan pemerintah daerah ras organisasi-organisasi si deban i bas mengedukasi ku masyarakat tentang sikap-sikapta, sikap-sikap masyarakat si seharusna lah. Idahndu uga? Adina si kuidah himbauan enggo me mis ilakoken, karena memang PVMBG pe dahndu aktif nia ngatakensa man tanggap darurat kerna si e, makana enda harus dilakuken. Janah enggo nge kuakap isampaiken e. Oke, oke. Kerina uga tingkat ancamenna, i ja harus bari la banci ingani, la banci beraktivitas, enggo ipeseh kerina. Jadi dari sisi pemerintah enggo me peseh. Enggo peseh, iya. Janah pesan e menurutndu sampai ke masyarakat atau belum sampai ke masyarakat, atau memang sudah sampai tapi masyarakat kita yang belajar sendiri bagi katandu ndai? Informasina situhuna enggo pasti sampai, enggo pasti sampai. Juga mungkin masyarakatta mungkin menilai dengan cara uga mereka mengamati selama enda bage. Jadi, oke. Ia bertahan dalam zona tertentu, lenga bo atena, labo jadi ancaman. Ya, ya. Kuakap sikap-sikap masyarakatta nandangi Gunung Sinabung si gundari bagi si uraikenndu ndai, kuakap sangat berkaitan ras prinsip kegeluhen kalak Karo, si salah sada prinsip e dahndu nggeluh enda ajar bancina nge. Ya. Ajar bancina. Jadi, situasi yang akan melatih kita, situasi yang akan mengedukasi kita, dan e me maka bagindu ndai, mbarenda 6 kilometer, si 8 kilometer pe ikut mengungsi. Gundari ternyata setelah dipahami pola Gunung Sinabung itu, ternyata ada yang sudah lebih sempit, ada mungkin 5 kilo, ada mungkin 4 kilo pun sudah berani beraktivitas di sekitar Gunung Sinabung itu. Ma banci kataken bage sementara kesimpulenta, Pertua. Ya, ayo. Jadi memang eme prinsip kalak Karo. Jadi kita bangga adi bage bahwa kita memang, di balik semua kekurangan kelemahanta, ternyata masyarakat Karo adalah masyarakat yang pembelajar. Ya, masyarakat yang pembelajar. Dia belajar dari situasinya, dia belajar dari keadaannya. Jadi kuakap adi e kari terusken lalap, maka kai nindu ndai bahwa kita hidup berdampingan dengan gunung api, mungkin itu juga dalam waktunya nanti akan semakin nyata terlihat di dalam kehidupan masyarakat kita. Ma optimis nge kam bage? Ya, enggo pasti. Artina dahndu bagenda. Dari segi pertanian lebe kunen ya. Bagi pertanian, genduari dahndu melala cara nampati aminna gia kena abu. Daya juang petani Karo te luar biasa. Adina awal-awalna dahndu ban biar nanggung ka pediat tading e. Tading kerina nulis bage. Tapi enggo pang ka ia ngeluarken biaya ekstra karena dia yakin si lakoken e erguna denga. Nah, nggit ia erban biaya ekstra pada saat-saat tertentulah ya, labo, aku pe labo paham kal kerna pertanian. Tapi kuidah enggo ka deba kipasna abu e adi pada saat tertentu bage. Deba memang lit ka deba dibiarkan habis. Kondisina pembelajar nindu ndai dari segi pertanian e berdampingan enda pe dahndu bagenda lit biaya ekstra banna. Di samping si bage ada peluang lain bage ia. Lain dari segi pariwisata lah kuban. Ya, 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 ya. Jadi na kunen, adi nanen bas Instagram, Facebook kai bage. Ya. Postingan-postingan milenial dah dunggur cukup tinggi jahe. Artina ban tinggina postingan milenial kerna Sinabung, artina ada orang datang. Ada orang datang, mau bage? Ya, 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 ya. Jadi lit nge jelma reh, tentu ada peluang wisata di situ. Iya, betul, betul sekali, betul sekali. Jadi bas si de, ya tentu labo secepat enda membalikken tangan masyarakat ta belajar jadi masyarakat agraris jadi tiba-tiba wisata ma bage tentu. Bage, bage. Tapi peluangnya enggo milik si nangkapsa. Nah, enggo lit si nangkapsa. Iya, artinya, iya. Perkembangan kede kopi si basisna kin memang kopi Karo, enda dah enggo mulai bermunculan i lah daerah sekitar Sinabung, belit kopi Cimbang, lit ka arah kede kopi kai kinina arah deher Dalan Jahe Kutarayat, e pe enggo lit e kuidah e. Nah, istimewa e. Nah, jadi roasting kopi pe enggo berkembang i piga-piga kuta. Ini adalah bentuk peluang-peluang adaptasi si lakoken masyarakatta. Ya, mungkin ya pembelajaran pembelajar, tapi mungkin kebutuhannya ya masih butuh waktu lah. Tapi oke, pasti. Pasti. Tapi sitik kal, bagi kopi, kafe kopi si lit, kopi Cimbang, kai deba di Dudai, si Kutarayat bage. Apa yang mereka tawarkan di situ sebenarnya? Ada view, ada tempat untuk memotret, ada kopi yang bisa dinikmati, atau apa saja, kai saja si tawarken aja? Lit deba, iban kin memang kedena si view-na lumayan bage untuk, Oh, oke. Itu dari segi view lit. Deba memang perubahan karakter petani kopi Karo sendiri, adi nai dahndu si gongseng kerina kopi. Bage. Genduari lit enggo serbansa roasting sampai green bean. Oh, oke, oke. Pe ka ulih pembelajaran ndai ka nge, Mikin? Ulih pembelajaran ndai nge. Nilai jual lah enggo lebih tinggi ka ia jadina. Oke, oke. Jadi, kuringkas sitik. Ya. Kalau ada orang-orang muda milenial, pada hari Sabtu pagi-pagi dia berangkat dari Medan, dari Siantar, atau bahkan dari Jakarta, ingin melihat Gunung Sinabung, maka dia bisa menikmati melihat Gunung Sinabung sambil menikmati kopi asli Sinabung di sekitar yang sudah ada kafenya di Kutarayat dan tempat-tempat yang lain. Enggo me pacu bage? Enggo, enggo. Sebab dahndu posisi kede si iban anak kuta enda enggo bas zona aman e. Enggo zona aman, sada, Enggo zona aman. View-nya bagus. View-nya bagus. Kopinya enak. Kopinya enak. Sada nari. Ya. Mental pemilik kedai kopi itu bagaimana? Bersahabat, banyak senyum, dan memberi info, atau gimana menurutmu? Artina dahndu, enggo bersahabat, enggo pasti bersahabat. Enggo pasti bersahabat. Karena memang lit perubahan dari budaya agraris menjadi wisata ndai enggo lit perubahanna. Enggo pasti. Mungkin ya, sada sisi, memberikan informasi pe kerna Sinabung enggo metehna kerina, sebab ia pe enggo erlajar. Ya, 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 ya. Itu dia, itu dia. Dan satu lagi sebenarnya peluang si kuidah. Bas diskusita sekali enda, bagi penikmat-penikmat fotografi, Ya. Sinabung akan menjadi satu objek yang sangat menarik ketika, bagi kata ndai, lava-lava itu menggantung di puncak dan pada malam hari menawarkan sebuah pemandangan yang sangat enak. Berbahaya memang dari satu sisi kalau terlalu dekat, tapi dari jauh itu sangat enak. Ma pernah nge sibaca-baca ras, lit nge gunung i Hawaii, setiap saat aliran lava itu sangat, ya, satu sisi mengerikan, tapi sisi yang lain sangat indah untuk dijadikan objek foto dan juga objek wisata. Jadi penungkunenku, adi menurut aku, teman-teman si hobi fotografi bagi kam, bagi Pendeta Benny, muncul ka Deta Serta Aron, dan teman-teman yang lain yang mungkin bas grup dua, kuakap itu pun karya mereka itu akan menarik minat dari mana-mana pun untuk datang ke Sinabung. Setuju kam, Iqbal? Setuju. Artina labo terjeng jena ngenca, labo kataku orang lokal yang hobi fotografi. Yap. Itu adalah wisata fotografi situhuna. Ah, itu maksudku, itu maksudku, betul. Ya. Wisata fotografi. Jadi adina kuidah, dahndu mungkin ban pandemi enda nge enda situhuna lang, lit piga-piga si biasa ia motret gunung api. Yap. Dari luar negeri pe reh nge. Enggo nge reh pe. Nah, batasenna dahndu erkiteken pandemi, dahndu punya keterbatasan dari pesawat terbang kai bage lang. Bage. Mindai lebih banyak, mindai adina kondisita la bagenda. Oke. Oke. Jadi optimis kal kita bahwa bagi penggemar fotografi di seluruh dunia akan datang ke Sinabung, karena Sinabung itu menawarkan satu objek lingkungan dan ditambah kopinya tadi yang sangat eksotis, sehingga pengalaman memotret Gunung Sinabung itu sebuah pengalaman yang wow, sangat-sangat eksklusif, sangat eksotis yang akan menarik dari mana pun untuk datang ke situ. Iya, iya, payo. Artina, tambahan sitik nari bas aku, jadi, ya, untuk foto malam lah khususnya. Ya. Sinabung enda dahndu, udarana bersih. Bage. Jadi, ue, ya, ya, betul. Ban bersihna udara, foto malam itu bisa dikatakan tanpa noise. Uis. Foto malam di Sinabung tanpa noise, tanpa gangguan sama sekali. Tanpa gangguan. Contohlah, misalkan kukataken i Lembang lah, ntah Jakarta. Ma jarang kel idahndu bintang adi jah kam ban lalana lampu. Ue, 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 ue. Jadi adina bas Sinabung enda, noise-noise si bage, polusi udara, cahaya, enda hampir dikataken banci la lit. Jadi, untuk foto bintang-bintang si berkaitan ras kondisi Sinabung tertentu, banci sifoto situhuna bas kondisi malam. Nah, jadi wisata tersendiri untuk foto malam situhuna. Oke, oke, oke. Uga proaktif Dinas Pariwisata si idahndu berkaitan dengan Sinabung? Dinas Pariwisata sementara dahndu, untuk ku Sinabung kal dahndu lenga bo ia banci bergerak karena keterbatasan batasen si tetapken, tanggap darurat situhuna. Kataken saja gawah ku je dahndu adi batasi kalak la kap dorek saja, i bas jarak-jarak tertentu bagi Gundaling dahndu banci nene. Gundaling, Kafe Juma, idah kap kerina luar si daerah-daerah aman, tentu enggo lit kalak si memanfaatken si e. Enggo lit kalak si buat ke si e, apakah itu difasilitasi oleh dinas? Dinas pernah ngerangsangna dari segi pameran foto. Ya, pameran foto. Oke, ya, oke. Foto-foto si pamerken bas misalken Taman Mejuah-juah Berastagi pesta bunga. Ah, pindona e. Gelahna yang hobi ya, mungkin jadi rangsangen kami pe foto-foto kami tadi ke, tama kami je, deba lit si nukursa, deba mulihken ka man kami. Si fotosa nukursa mulihi. Iya, iya, deba bage. Artinya bagenda, kuidah usahakenndu kal untuk menyampaikan sebuah statement si aman, sebab kam tading jena, beda di kami si tading darat, pekin, saja penungguku bagenda. Enggo me kapndu optimal di dalam keterbatasannya apa yang sudah dilakukan oleh Dinas Pariwisata? Optimal enda labo kueteh kal batasenna, Pertua. Labo kuterbatas. Lape tehndu, enggo me kapndu optimal tah langa? Langa lah. Enda maksudku. Maksudku bagenda, kam seharusnya didengar oleh Dinas Pariwisata. Gimana, Pak Perangin-angin? Apa yang bisa kita lakukan supaya menarik minat untuk lebih banyak datang ke Sinabung? Kam seharusnya didengar, itu maksudku. Adi langa kam pernah sekali pe sungkun Dinas Pariwisata, kuakap, iya, padahal ada sumber daya yang begitu hebat, dekat sekali tinggal di situ, kam tidak pernah ditanya, kuakap kurang kali, iya, bagela. Mas, setuju kam? Bagenda, labo la ditanya, enggo me piga-piga kali diskusi, tapi batasenna lenga banci. Dahndu lenga pernah turun status mulai 2013 Sinabung enda, lenga pernah turun status e ku waspada, lenga pernah. Oh. Selalu dalam kondisi ancaman yang tidak pernah turun. E la kap banci kai pe si ban bas. Banci, maksudku bagenda. Itu dari satu sisi, impalku pertua. Bicara lit kapndu instruksi dari Dinas Pariwisata, bagi semua yang ingin memotret Gunung Sinabung, hotel-hotel di seluruh Berastagi memberikan diskon 25% atau 50%. Atau menyediakan mobil pulang pergi ke lokasi Gunung Sinabung untuk melakukan pemotretan. Jadi kapndu ide bage maka rehen kalak ndai kerina. Maksudku. Insentif la bagenda kan pasti lit lah. Pasti lit lah. Maksudku. Jadi memang banyak keterbatasan, banyak aturan. Itu bisa kita terima. Tetapi ide-ide kita itu seharusnya kan bisa melewati itu semua. Justru, impalku, ketika batasan itu semakin diperketat, ide-ide inovatif, kreativitas itu bisa lebih dahsyat muncul. Lah, mas setuju kam e? Setuju, setuju, Pertua. Em ya maksudku, em ya maksudku. Artinya, dahndu sada sisi pe, aku pe labo ka terpikirken aku bagena selama enda. Aku berpikir dari segi kalau gunungnya sudah aman. Dahndu adina Merapi, dahndu ndai. Atau memang membuat spot foto tertentu si banci jadi, nah, atau pameran-pameran bagi ingan Mbah Marijan, dahndu lit ka nge teman-teman enggo kumpulkenna kerina peralatan barenda kerina, si banci guna dipamerkan. Enggo lit situhuna saja langa banci silakoken ketika enda sifatna ateta ibas, sebab langa pernah turun statusna, langa pernah dinyatakan aman untuk didatangi. Ya, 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 ya. Kerina si milenial enda foto-foto pe erkiteken keberanianna. Bage, campur nekat mungkin. Iya, campur nekat. Nah, bage. Tapi lalu dia mau mengangkat bahwa Sinabung itu adalah tujuan spot foto tertentu. That is, itu maksudku kita maksimalkan. Dan bagi milenial yang ingin memoto Gunung Sinabung, kafe ini memberikan diskon 50% untuk setiap gelas kopi asli yang dia minum. Misalna kapndu bage ban, manggo rehen anak muda ndai kerina. Ya, ya, karena kan menyangkut ku, sebagian dah menyangkut budaya wisata. Dari pertanian berubah jadi wisata, enda penting. Ya, ya. Bahwa ada hal-hal tertentu ya butuh rangsangan kuakap. Jadi, memang, memang. Pengusaha aji mumpung kang je, dengan karehen Tangkuban merga, dahndu lain kalak, terbalik ka. Terbalik, la banci, gak makan iku mental ndai pe perlu kal. Bahwa sikap melayani itu tetap kita pancarkan secara tulus. Tetapi juga ada ide-ide inovatif demi keuntungan bersama yang bisa juga kita lontarkan. Lontarkan. Bagenda ia misalna, Impal. Ih, aku ku Gunung Sinabung nak, nina man temanna mulih aku Medan. Lit sada kede jah, bagus kal penyambutenna, bujur kal ia, tapi adi khusus ka kita moto, berekenna diskon 50% nak. Maka, adi merhat ko, kutarken ko bagi ku jah. Nah, temanna misalna, mungkin, buka susunna jadwalna. Ya, ya, oke, cocoklah. Tapi memang peran fotografi situhuna melala nge diambil oleh Berastagi situhuna, labo warga setempat kal situhuna. Jadi, penginapan-penginapan Berastagi, ya mungkin memang banna targetna khusus motret malam, dia kena, tapi lenga bo warga Sinabung kal bage. Iya, iya. Enda warga Berastagi ras warga Sinabung, sijalin ka, sidan ka kemungkinan kerjasama sehingga masing-masing mendapatkan merasa menang, win-win ia. Orang warga Sinabung asli pun merasa manfaat dengan diantarkannya oleh teman-teman dari Berastagi, dan teman-teman dari Berastagi pun merasa manfaat dengan dia mengantarkan ke spot-spot foto yang ada di kafe-kafe, yang ada di tempat-tempat yang menarik bagi katandu ndai. Ya, artina win-win solution ena antara pengungsi kai enda harus dibangun lah. Bagena mia, bagena mia. Kuakap em salah sada si beyond berdamai nindu ndai, si banci sioptimalkan sehingga situasi Gunung Sinabung itu benar-benar memberikan makna-makna, manfaat-manfaat yang selama enda la terpikirkan kita, tapi akhirnya bisa juga kita kemas seperti itu. Mau bage kap, do? Iya, iya, payo. Kuakap pe dah ku jena nge kari kita dungna seh. Bage, sebab dahndu pertumbuhan wisata pe dahndu enggo kap berkembang kenca lit Sinabung enda ndai. Pastilah, pastilah. Pasti kan. Ingan relokasi si Siosar. Pe. Enggo jadi tempat, enggo ka wisata. Asa Berastagi. View-nya mantap, udaranya bersih, bagi katandu ndai. Ras nilai sejarah sosialnya, ih, itu kalau dikemas kapndu, luar biasa kali. Luar biasa kali. Temperatur 6 derajat pernah nanamindu jah minganna. Banci seh 6 derajat ari. Iya, pada saat tertentu banci seh 6 derajat. Bage. Jadi, kita je labo perlu AC, tapi ingan cudu kita perlu. Ras jaung nama. Iya, je kerina. Jadi, kopi pe lit kang jah. Jadi melala enggo fasilitas-fasilitas si tumbuh lah. Iya, iya. Banci bas juma pengungsi pe banci ta nginap gundari. Iya, enggo banci. Jadi homestay, homestay enggo mulai igalakken i jah ari. Ue, aku luar biasa kuakap sada pertuanta mbarenda ia dahndu i Simacem nari. Oh. Mis kubayangken wajahna, gelarna agak lupa aku impalah ndai. Ya. Pelawi, Pelawi. Pelawi, iya. Iya, iya. Jadi, ia lit kafena gundari, Kafe Surya nina bas Siosar ah. View-na ku Sinabung mejile. Mbergeh. View mejile, mbergeh. Makanan pe murah meriah. Janah sada nari, orangnya pe ramah ndumin. Seh kal ramahna, aku dahndu maka kusingetken pe pertua Pelawi ah ndai, dahndu bagenda. Kami mbarenda sempat ras pengurus KKR Klasis. We, we, we. Kal berkunjung aku ku Simacem dahndu, lit kap Vespana je, asa genduari pajangna kap Vespana ndai je. Mis nge nanti si pertua nina, regina mis rimo. Enda kari luahndu. Asa gundari nge ramah. Iya, ras adi bage pertua Pelawi ras bebere kami Pendeta Rocky Tarigan enggo jadi, kai gelarna, enggo jadi tim si hebat pas Siosar ah e bikin. Ya, enggo pasti. Artina dahndu dari segi kopi, Pendeta Rocky erbantu kopi. Iya. Erbantu wisata murah dengan view-nya, pertua Pelawi ndai. Iya, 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 iya. Bagus kal. Jadi, adi bage kuakap enggo lit piga-piga benang merah kesimpulan si banci sidat arah percakapen enda. Ope denga kupido kam kari belasken closing statement. Maka kuringkas te ku lebe. Pertama, status Gunung Sinabung sudah beralih dari B ke A dan tidak mungkin lagi ke A. Dan tidak mungkin lagi ke B. Oleh sebab itu, sikap kita yang paling bagus adalah berdamai dengan situasi Gunung Sinabung, berdamai tetapi tetap juga memperhatikan warning-warning si ibereken pemerintah, ntah pe lembaga-lembaga pengamat gunung api. Ai lebe ia si pertama. Si peduaken, masyarakat kita ternyata makin lama makin belajar dengan situasi Gunung Sinabung, sehingga dia juga dari pengalaman-pengalaman sesuai dengan prinsip kalak Karo ajar bancinya, itu sudah mengambil sikap dari pembelajarannya bagaimana dia di Gunung Sinabung. Si peteluken, banyak spot-spot foto dan juga kafe-kafe kopi Sinabung yang sangat terkenal itu muncul di sekitar Gunung Sinabung, sehingga ini juga mengundang fotografer-fotografer dari milenial, usia milenial, dari luar Berastagi, dari luar Kabupaten Karo untuk datang, ya, ke Gunung Sinabung. Si peempatken, nindu ndai bahwa sebenarnya Gunung Sinabung itu mempunyai daya tarik untuk fotografi itu dari seluruh penggemar fotografi di dunia ini, bukan hanya di Sumatera Utara, bukan hanya di Indonesia, tetapi di seluruh dunia. Dan yang kelima, yang perlu juga dikembangkan adalah metode-metode win-win yang lebih inovatif untuk menarik minat, memanfaatkan situasi Gunung Sinabung sehingga manfaatnya, manfaat situasi Gunung Sinabung itu bisa kita berikan secara, bisa kita ciptakan secara lebih optimal, lebih optimal dari waktu ke waktu untuk masyarakat Sinabung. Dan yang keenam, yang terakhir, kuakap perlu langkah-langkah proaktif dari pemerintah daerah dan seluruh stakeholder Gunung Sinabung, sehingga situasi Gunung Sinabung ini bisa kita sikapi dengan lebih produktif, lebih positif, demi kinihagan, kemakmuren kerina kalak Karo, khususnya di sekitar Gunung Sinabung. Setuju tah setuju kal kam enem kesimpulenku e, Pertua? Setuju, Pertua. Setuju, Pertua. Jadi, mungkin tambahen artina, kerina perdalanen enda ndai labo kerina kal masyarakatta mulus idatsa. Janah lit kang memang betul-betul korban, jan enda ada hati kang kita untuk membantu. Betul, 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 betul. Selanjutnya, adaptasi kerna pertanian lah kuataken. Jadi, enda pe erkiteken berdampingen ndai si petani e lit kap biaya lebihna. Biaya lebih, mungkin kemampuan lebih atau bagaimana kita si expert lah bas pertanian guna membantu nampati pemetehna lagi ya, uga ia ngerau berdampingan dengan Sinabung. Mungkin yang terakhir lah ban enda penting kuakap pada saat si gundari, karena pertumbuhan kubah lava Sinabung si lebih dari 4 juta, enda tentu membuat ancaman tertentu si ku daerah-daerah tertentu, si perlu diwaspadai betul. Kari ban hobi ta ndai, ban wisata ta ndai, enggo kai ta ikut masuk zona merah, tetap harus ijaga. Ula, tetap, iya, tetap harus dijaga, ya. Batasan-batasan si tetapken PVMBG selama enda lenga bo pernah ilanggar Sinabung, tapi ula ka kita ngelanggarsa bage kira-kira. Ula, ula ka kita ngelanggarsa. Justru kita harus mempromosikan bahwa itu harus dipatuhi, supaya ayo. Ya. Maka terakhir kal, tolong himbaundu para hobi, peminat fotografi dari seluruh Indonesia. Bahasa Indonesia kam. Katakenndulah situasi Sinabung e, rehlah kam ku Sinabung nindu ya. Silakan nimpalku ya. Bahasa Indonesia kam. Ya, mungkin untuk rekan-rekan yang punya hobi foto alam, khususnya gunung api aktif, ini Sinabung adalah tempat yang sangat bagus untuk difoto karena memang terkhusus foto malam, karena noise di Gunung Sinabung itu hampir tidak ada. Hampir tidak ada polusi cahaya, polusi udaranya juga bagus. Jadi untuk foto malam seperti gabungan antara Sinabung dengan Milky Way atau benda-benda angkasa lain itu sangat gampang, mudah didapat Sinabung pada waktunya. Nah, itulah mungkin pada saat tertentu ada kesempatan kita bisa hunting foto malam bersama. Terima kasih. Oke, bujur melala. Terima kasih banyak, Pak Pertua Sadrah Perangin-angin, impalku, penggemar fotografi yang paling proaktif di Karo, di Kabanjahe. Sampai jumpa, Impal. Sampai jumpa, mejuah-juah, Impal. Mejuah-juah kita kerina. Oke, oke.